Bijî berxwedana Rojava. Yek e, gelê Sûrî yek e. Yek e, yek e, yek e. Bijî berxwedana Qesedê. Yek e, yek e, yek e. Gelê Sûrî yek e. Bijî berxwedana Eşrefiyê. بيان إلى رأي العام تدعو رابطة عفرين الاجتماعية وإدارة شؤون نازحين عفرين والشهباء حكومة دمشق وسيد محافظ حلب ومجلس المحافظة إلى إنهاء الإجراءات الأمنية والاقتصادية المفروضة على أحياء شيخ مقصود والأشرفية في مدينة حلب وما يترتب عليها من أثر إنساني تمس حياة المدنيين وحقوقهم الأساسية وذلك في إطار احترام مبادئ القانونية الإنسانية والمسؤوليات القانونية والإدارات المترتبة على الجهات المعنية. نؤكد على أهمية اتخاذ خطوات عملية وفورية لرفع القيود عن الأحياء المتضررة ومعالجة أسباب التوتر وضمان مسؤولية القانونية وفق الأصول بما يساهم في التعزيز والاستقرار وحماية السلم الأهلي ومنع أي ممارسات من شأن زيادة الاحتقان أو تقاضد بالثقة الاجتماعية. كما نشدد على حق مهجري منطقة عفرين في العودة الطوعية والآمنة والكريمة إلى مناطقهم الأصلية وتمكينهم من إدارة شؤونهم ذاتيا، وتدعو الأطراف المعنية في دمشق والرقة إلى الاضطلاع بدورها في تهيئة الظروف المناسبة لتحقيق ذلك بما ينسجم مع القوانين الوطنية ومعايير الدولة ذات صلة. نناشد منظمات ومجتمع المدني وهيئات الحقوقية وقوى الديمقراطية والنسوية في سوريا وتعزيز التعاون فيما بينهم والمساهمة في دعم حقوق الإنسان وترسيخ القيم العدالة والمواطنة والمتساوية والمشاركة الإيجابية في بناء مجتمع متماسك ودولة قائمة على سيادة القانون. وذلك ونؤكد مجددا كأهالي عفرين على أن الحوار البناء والتواصل العقلاني مسؤولية والاحتكام إلى الوسائل السلمية والقانونية وتمثيل الطرق والأمثلة لبناء دولة دستورية ديمقراطية تصون كرامة المواطنين وتحافظ على سلم الأهلي وتعزيز الاستقرار. إدارة شؤون نازحين عفرين وشهباء، رابطة عفرين الاجتماعية، 6/1/2026. Hevalno, carekî din dagirtina şar'a kolana ji boî dorpêça Şêx Meqsûd Eşrefiyê Benî Zêd dorpêça dora Kurda. Di ber vê de jî wê dorpêçê em nelet û şermezar dikin. Di tu qanûnî dewleta de tune ye miletekî sivîl tu birçî bêlê, tu bi vê derman bêlê, tu bi mirinê re rû bi rû bêlê. Ji ber wê jî carekî din banga me ji dinya alemê re, ji rayê navnetewî re, ji her însanekî xwe mirov dibînê, ji hiqûqê însan re, ji hikûmeta Sûriyeyê dibînê ez hikûmet im. Ji wan re cara însan zarokê biçûk, kal û pîr, însanê seqet di çilê zivistanê bê ser, bê mazot li ber sermê, bê nan, bê av, bê kerebe, dorpêçikî ji mir bi mirinê re vî miletî rû bi rû dêlin. Em ji wan re dibêjin em wan nelet û şermezar dikin. Em van re giştî dikin vê dorpêçê vekin. Rojekê berî rojekê ger wî venekin heyanî yek însanî Kurd hebe ji hemî pêkhatiyê li nava axa Şêx Meqsûd rû niştibe heyanî em yek hebin em ê bi mirinê re bên ser çava hatî ji koletiyê re ji tewandinê re em ê jî bêjin na mirin bi xêr hatî mirin bi romet e. Lê ser dînan koçtewandin rometsizî ye. Ji ber vê jî carekî din em bang li hemî însana dikin. Em bang li hikûmeta Sûriyê dikin. Hevalê me di hevdîtinê dane. Ger tu bixwazê tu jiyan bikê di nav axa Sûriyê de rast te xwe serok dîtiye. Tu bimîne serokê Sûriyê tê dest bidê Kurda daxwazê Kurda qebûl bikê. Ger tu naxwazê tu li Sûriyê bibê serokê Kurda tê Kurda refid bikê. Banga me ji te re. Destê xwe bide Kurda, daxwazê Kurda qebûl bike, em wek bira bi hev re bijîn. Dema em şiarê xwe davêjin em dibên yeke yeke gelê Sûriyê yeke. Helbetî em ne bi tirs vê gotinê dibêjin. Me ji ewladê xwe re gotiye. Me gotiye heta bostik axa Sûriyê hebe, ev ewladê me, keç û xortê me di nava Qesedê de, di nava YPJ'ê de, di nava YPG'ê de, di nav Hêza Hundirî Asayîşê de. Me gotiye hetanî bostik ji axa Sûriyê bindest hebe, wîne tê de şer bikin, wîne tê de rûmetê bikin, lê hûn ji ber vê axê birevin em we qebûl nakin. Dane min em ji ewladê xwe re dibêjin, axa Sûriyê axa hemî gelê Sûriyê ye, ne axa Şer'e tenê ye û ne axa çeta tenê ye. Ji ber wê jî ne me serê dînayî em li hevdîtina çêdikin, ne em ketine astengê em hevdîtina çêdikin. Em bi quweta xwe bawer in, em bi hêza xwe bawer in, em bi rêxistina xwe bawer in. Ji ber vê jî em dibên bila xwîn zêde nayê rêtin ka em destê xwe bidin hevdê Sûriyekî nû, Sûriyekî ne merkezî, em bi hevdu re ava bikin û em tev hev tê de jiyan bikin. Tev hemî pêkhatî, tev Kurd û tev Ereb. Em di vê axê de jiyan bikin Sûriyekî nû, alem pê tesîr bibe, dewletê bindest dersa jê bigirin. Ji ber vê jî em vê daxwazê dikin. Ger vê daxwaza bî ser sera ser çava daxwaz nebî, hemî gelê Sûriyê û gelê Rojava taybetî em hemî Qesede ne, em hemî YPG, YPJ ne, em hemî hêza hundirîn in. Em xwe bi xwe kanin bi rê ve bibin. Tecrîbê me yî va salina giştikî heye. Em kanin xwe li ser linga bigirin êk tê here hew in, ê bi ser kevê em in. Û carekî din jî bi navê we hemiya serkeftinê ji we hemiya re.